Çamaşır makinenizden gelen her ses çamaşır makinenizin tamburunun arızalı olduğu veyahut da rulmanlarında bir sıkıntı olduğu ya da amatörlerinin bozuk olduğu anlamına gelmez. Mesela bu makineden gelen ses makineden kaynaklı hiçbir arıza yok bu makinede ama rahatsız eden bir ses var. Bu çamaşır makinesine yıkanması için atılan çamaşırların içerisinde bayanların sütyenlerinde olan bir tel var. Bu telin bu makinenin içerisinde yıkanırken çarpma esnasında kumaşı yırtıp makinenin kazanıyla tamburun arasında alt tarafta resistans var. Çıkarak bu öndeki körüğün kapağın olduğu yerdeki körüğün lastiğin arasından içeriye kaçarak resistansın arasına sıkışarak tambura dönerken çarpmasından kaynaklanan bir ses. Bu teli çıkartmak için aşağıdan kazandan pompaya giden hortumun sökülerek oradan ulaşabilirsiniz veyahut da resistansı yerinden sökerek ulaşabilirsiniz. Elinden gelen kişiler yapabilir ama cihazı fişten çekip elektrikten bağlantısını kopararak yapılması gerekir. Veyahut da bir teknisyenle, bir servisle görüşerek bu problemi gidertirebilirsiniz. En azından arızayla alakalı bilginiz olsun. Mahiyetinde çekiyorum. Umarım yardımcı olmuşumdur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.